bung 4, cang 13 le 14 ka run siar lai ding. John bung 4, cang 13 le cang 14nak. Jesuh in, "Hi ti a intu cu a ti hal sal ding. Keimah ih ka lo pekmi ti a intu cu a ti a hal dah nawn lo ding. Cuih ti cu a sungah kumkhua nunnak hrangah a suakmi cerhti a si ding si," tiah Jesuh in a ti. Pathian thu thianghlim kan siarmi kan zate hrang Bawipa in thluasuah pek hram seh. Amen. Thlacamnak kan nei ta ding. Duhdawttu, zaangfahtu kan Pathian, tuni ah nangmah ih thawhsal ni sunglawi zet ih hmang thei dingin na fale minung hi zat in hruaikhawm sal ruangah na hnenah lungawi thu kan lo sim, na hmin kan lo thangṭhat a si. Tuah Bawipa na thu sim ih ngai ding kan si. Kan lakah Bawipa nang cangvai in na Thlarau Thianghlim in thu in run zirh hram aw. In theiter awla Bawipa, minung ih aw fangfang thei si loin nangmah ih aw rori a thei ngahtu le nun ih a hmang suaktu kan si theinak dingah na thu thluasuah na pek cia cu a thar in thluasuah run pek hram in, kei hmur le ka khal Bawipa sariang run cun in ngaitu zate hna le thinlung khal na Thlarau Thianghlim in hna na ṭuan ih Bawipa nangmah rori in kaihruai lam dingah na kut thianghlim sungah kan lo hlan. Kan ralpa Satan hnaṭuannak, cangvaihnak, ihmutnak, thudang dang ruahnak hmuahhmuah khal nehtu na sinak langter in Bawipa nangmah sawn nehtu na sinak cu na phuang suak dingah kan caan kan nunnak ziangkim kan thusimmi pawl lo hlan in rundamtu Jesuh Khrih hmin thla kan cam, Pathian. Amen. Kan thulu, tinung zemtatnak. Mirang ṭong cun living water distribution ti kha si. Tinung zemtat. Tuini hi kan thusim thawn a kaih zet kan kawhhran ih kan pawlkom ih outreach kan fehmi a si. Tuni ah minung pakua kan si hmang ih City Hall lamah kan feh ih ka lungkim zet, ziangmaw zat Pathian thu kan sim thla, thlacam sakmi tla pali panga ai tam kan nei kan i khuai cun khatlam khuai cun ziangtiang ti cu kan sut awn lo ih, tuni ah tinung timi thupi zetin tuni ah zemdarnak thu thawn pehpar aw ih kan i mi piangthar pawl in ṭuanvo kan neih zia a thar in kan ruat tlang dingah ka duh. Ih leilung tlunah company tampi a um. Company pawl in an thuhla kha an thehdarh ṭheu. Thehdarnak in tla an ti, cawng an tuah ṭheu. Kuak, company in kuak an cawng tikah a pek ahcun a lak in an zem ciammam ih mi nih cuih kuak ih a thawtnak an theih hnuah an zuar ih an khawng cak a si. Cuvekin tuni ah ei ding in ding a dangdang khal va sisehla an cawng nasa ih tuni ah kan i Baibal kan zoh tikah hi John bung 4 sungah cun Jesuh Khrih khal in nunnak tinung timi kha a cawng kan hmu, a zem kan hmu a si. Ih tuni ah nang le kei khal Pathian fa kan si hnuah, rundamnak kan co hnuah, kumkhua nunnak tinung kan in ngah hnuah, a in hrih lo pawl seherhnak, veinak, duhsaknak kan neih a thupi ngaingai. Ih cumi kan nei hrih lo a si le thuruah ding a um. Hloral vei lo piangthar hi a caan caan ah ziangti tiang hman ruat thei cu a thar lo si pei maw ti pangnak si. Thar lo si pei maw? Ka piangthar ti bawn si, a nupi thar lo, a pasal thar lo, zianghman ih ngaihtuah lem lo, ruat lem lo, duhsaknak nei lo timi hi ruah ding a tam cem. Hinah a ra khawmtu sungah nan piangthar vete ih nan nunnak ih danglamnak nan neihmi ziang a si in lo sut sehla, a phunphun cu um ding e. Asinain a bang rep ding ih ka ruahmi cu mi a thar lo pawl hi kan duhsak, kan vei. Kei tla cu tenti ka khan phah ṭheu ih 19 ka piangthar. Kum 19 ka si, Baibal tla keimah te kum pai ka nei rih lo. Cun Baibal tlawng tla ka kai dah lo. Baibal zirnak khalah ka feh dah lo. Keimah te piantharnak ka co in ka theihsun thu te kha kan khuasung ah inn lakah ka tonmi pohpoh, pitar, putar, fala tlangval ti um lo, ka tonmi pohpoh kha ka sim. Ka thiam ruang si lo. Ka theih ciammam ruang kha si lo. Cutin Pathian kawhnak tla ka co hnga ih a rei hlanah Pathian in a in ko ih. Curuangah tuni ah hin kanmah vek ih tuini ah pastor, evangelist, missionary dinhmun ih full time hlawh leng ih rawngbawltu kan si lo khalle, kanmah ih dinhmun ih kanmah thawn a pehtlai awmi kan innsang ihsin kan hnaṭuannak ih minung pawl ziangtluk tiang kan vei. Kawlram ah mi hrekkhat cu a theitu nan um ding, Tama Waima lam ih upa, bawi upa a si. Falam ih um U Tun Thawng hi a tet ti khan ka thei. Ziangtin a piangthar ti le cu a driver pa nih Pathian thu a sim. Ia thu ti cun a thlau a tuk. Biaknak ding hman si lo. Mai bawi sang bik dinhmun ih um a driver pa nih Pathian thu a sim timi cu a mak a si. Minung dan cun a hmaisawng ko ding, asinain cuih minung sinak ih hmaisawngnak timi kha a ruat pah lo ih a pu kha a zeher ruangah a va sim a si. Tuihun ah khal ka ṭuan dan phunphun kan um ding ih boss nei cio kan si ding, pi le pu nei cio kan si ding ih kan tlun lam ih kan bawi pawl te kan sim ngam lo. Khrihfa a si lomi, piangthar lomi tikah pawl kha kan sim ngam. Ih, himi Singapore khuasung in taxi thawn in hmahpi ṭheu ih Pathian hnaṭuanpi cu dan men le bus thawn hmahpi ding kha in duat deuh si ke cu taxi thawn in hmahpi ṭheu ih ka lungawi zet. Ih taxi parah taxi driver hi ka bia ringring ih ca te Mirang ca ihsin ka rak hlan te ih ka kenmi kha, "My dear friend, it is the most important message for you," timi kha ka rak ngan ih Bible cang cu si ko, a lenglam a cung te ka pe ring. A duh duh an tam taxi driver hi. In hmaisawng ruangah zawng hman kan zah ti si, an lah maw, an duh ngai maw si ka thei lo. Nidang tak a si sin kan ra ih ka biak ih driver pa kha, "Anih Christian ka si," a ti, a ti. Hitin ka biak ih thudang kan rel ti cu le, Sikh biakinn tiang kan thlen tikah, "Khimi biakinn khi Muslim biakinn si maw?" ka ti. "A si lo, hi cu Sikh biakinn si," a ti maw si ngai. Cule cunah khan, "Nang teh Buddhist na si maw, Christian na si?" ti kha ka sut tikah, "Christian ka si." "Ah, kei tla Christian kan biak aw, kan biak aw ih khuitawk na um?" ka ti, "Toa Payoh ka um ve," a ti. Cu, "Na piangthar maw?" ka ti tikah, a hni, a thei lo. "Have you been born again?" ka ti tikah, a thei lo. Cutikah, kei tla hi maw, kan hmuh tikah, "Khrihfa na cannak rei maw?" tikah kha ka sut. Hi kum 8 thawng si. Ka nupi a hlan kei cu Buddhist ka si ih, ka nupi, ka fate kha Christian an si. Curuang kei khal tu ka nupi te vekin Christian ka si. Curuang ka thin a nuam lo zet. "Na man pei maw?" ka ti le, "Ka man lo," a ti. Pathian thu sim ka cak zet. Ih tuni ah Pathian in nang le kei hi kanmah rundamnak kanmah ih lungkim tawk ih hnangam zet ih, "Aw, ka thi si le vanram ka thleng ding," ti hnangam zet ih to men dingah in siam lo ih, kan pawl dan tak a let hlan ti ta lo kha kan sim thei zat kha kan sim. Mani kha yang lo library tiang lamah ka feh i, tunah minung pahnih ui McDonald timi 600 McDonald timi tiang ah minung pahnih ka hmu, pakhat cu a to a bawm thingkuang suitcase kha kan nei, mic te thawn a hmel deuh, a vai hmel deuh si. Guitar tum nih Pathian hla sak. Ka tlun lamah ka bia leh ding ka ti nain, a thil packing a rak tuah thlang i, a bia ding a remcang deuh lo ka ti, ka lan ta, ka thinlung lo. I, sinan ka thinlung tein, aw, anih cu mi a si har i, mi rundamnak ngah ding a duhsak ruangah Pathian Thuthang ṭha sim si ko tiah ka thinlung um i ka than. I tuni ah John bung 4 kan zoh tikah Bawi Jesuh le Samaria nunau nu an ton awknak a si. Curuangah Bawi Jesuh in amah hi nunnak tinung, living water a si zia kha cawngia a va tuah si. Cucu tu dan ah a pakhatnak ih kan hmuhmi Jesuh in cuti Samaria nunau nu a hmuh tikah, ziangtin a biak ti le cu, "Tidai i pe aw." Kan zumtu pawl hi mi in in pe ding ti hngaktu ding kan si lo i, kanmah sawn in mi petu ding kan si ti kha hinah in a pakhatnak a si. Hi ka fapa tla hi, Philip tla hi ka si. Mi na pe ding, nangmah sawn mi na pe ding ti kha ka sim ringring. Ka duhsak. Kei hi ningzak nei zet ka si, ka pianthar hlan. Ka nuseu te in man i rawl ei ngam lo, ka nu tel lo in keimah te ka nuseu te in a, ka pu te in a rawl ei ngam lo pa, ṭongmal pa ka si. Asinain piantharnak ka co i, rundamnak ka co i, mi ka ser tikah ziang a ra ti le cu, ningzak cing khal in mi ka biak. Hmaisong cing khal in mi ka biak. Cuti vek i ngam lo cing, hmaisong cing i Pathian mithmai zoh i mi kan biakmi pa Pathian in thluasuah in pe ding si. Praise the Lord. Pathian thluasuah lo. Tu zoh uhla, ka lo ngai, Mirang ṭong tla hi nan ṭul ahcun nan ṭong duh lo, ti lo. Nan thiam khal le thiam lo khal le nan thiam zat zat nan suah i, thudang ahcun bazar kai si sin ahcun nan sit duh lo, nan ṭong duh lo. Tahan Kalaymyo i thil zuar pawl tla hi Mandalay ah an suk i, ṭong kai peng peng in an ṭong i, zi an sit ciammam i, Kawl ṭong thiam pawl hnak hman in an thiam sawn ti zi si. Kawl ṭong thiam zet pawl kha cu Kawl ngai ah cu an ngen thei lo ti si nain Kawl ṭong thiam lo pawl cu na la lo te. Remnak ma ṭha. Tung ṭong na maya, maya. Ara su tua men. La ung, la ung. Ni ṭong ne. Yu lai la. Makai u. Makai u ti si si. An ṭong thiam lo tuk ah ṭong thiam pawl hnakin zi si an ngah sawn. Curuangah tu ni ah Singapore ah thla ziat man a um zo i, kum ziat man a um zo i, himi na um sung hmuahhmuah ah minung paziat ha Khrihfa ka si ti na sim ngam maw? Rundamnak thu Jesuh na lo duhdawt si, Jesus loves you ti te ṭong te kan ṭong maw? Jesuh in a biak hmaisa, himi nunau nu kha tidai i pe aw tiah a dil tikah cumi nu cu a mangbang cu, nang cu Judah miphun na si, kei cu Samaria nunau ka si, ziang ruangah in biak? Hi Samaria thuanthu kha malte ka lo sim ta ding i, Solomon ih fapa san ah Israel ram kha saklam le thlanglam ah an ṭhen aw. Thlanglam ah miphun pahnih Judah le Benjamin lawng si, saklam ah miphun 10 pawl an si. Cumi miphun 10 pawl ih an khuapi mi cu Samaria a si. Himi hi Samaria ram Saikar khua kiangah a si i, kan zoh tikah khami Samaria kha Pathian an zum lo ruangah le milem an biak ruangah Assyria siangpahrang Shalmaneser timi pa in BC 720 ah a kulh, khuapi kha a kulh i a do i an suak thei lo, an lut thei lo. kum 3 a kim tikah cun olten a lak si. Tuni ah ka lo sim duh. Mi piangthar kan si ih mi thuthang ṭha kan sim dah. Veikhat te hman Jesuh na lo duhdawt, na piangthar zo maw, rundamnak na ngah zo maw, atu thi sehla vanram na thleng pei maw ti te tal veikhat nan sut dah lo pawl hi, himi khuapi vek kan si. Suak lam maw? Rawl ei rero uhla, si lo maw? Restroom nan feh dah lo si le nan buai ding. A ei lawnglawng ei rero. Biakinn a khawm, thlacam, Pathian thu simmi ngai, tetti khanmi ngai, mi simmi hmuahhmuah ngai ringring san ringring, a ṭha lo cu si lo, a ṭha tuk. Mi thu simmi nan ngai, nangmah te Baibal na siar, a phunphun, hlasakmi thazaang na lak, na sungah na than rero. Asinain a suak dah lo si le, himi Samaria pawl. Kum 3 a kim tikah sal a thleng si. Cuti sal a thlen hnuah himi siangpahrang bawipa nih kha an ram ih khuapi Babylon ihsin, Khuta ihsin, Ava ihsin, Hamath ihsin, Sepharvaim ihsin, khuanga ihsin minung pawl kha Samaria khua a hruai hai. Cuih Samaria khua an um tikah, ti cu milem biak an si, milem an biak rero men tikah Pathian a lungawi lo. Pathian lungawi lo ruangah cumi Samaria khua Pathian in kiosa tampi a thlah ih mi tampi an. An ruat ah Pathian mi a that duh le ol tuk so. Nangmah pakhat na nunnak a lak duh le ol tuk. Singapore khuapi tla hi ramsa sahrang um lo nan ti nan a duh le Pathian a thlah thei si. Nangmah thattu dingah cun a thlah. Rul pakhat in tla lo cuk le na thi mai thei. Kawkawr pakhat tla in Pathian thattu ding a hmang duh ahcun kawkawr kha lo that thei. Minung kan nunnak zianghman si. Curuangah himi khua pawl in Pathian an zum lo ih, curuangah cun cuti an can, kiosa a lut ih mi tampi a that tikah Babylon ah thu a thleng si cu, nan retmi minung pawl hi kiosa in a deh sawn aw, ti. Hi pawl hi an ram ih Pathian, annih cu Pathian tampi biak ti cu, hinah Pathian a dang, hinah Pathian dang, hinah an ruat tikah an ram ah an um fawn ih an ram ih Pathian thu an theih lo ruangah hitin a cang si an ti. Puithiam an thlah. Puithiam pawl in Pathian thu an zir ih, cutin, cutin Pathian um so ko. Kanaan ram timi hi hmanlai ah mi an um, cumi pawl Pathian thu a ṭhen. Cumi Izipt ram ihsin Israel pawl kha a hruai khawm ih, hi pawl tla Pathian thu an ngai lo ruangah Pathian thu a ṭhen sal lala si, ti vek pawl kha sim ih. Asinain cumi hnu khalah Pathian hi an zum duh ngaingai lem lo. Curuangah Israel pawl in Samaria pawl hi nel zetin an pawl lo. Khual an tlawng khalle Judah ihsin khi saklam an so khalle an hel ṭheu ti si. Samaria pawl hi an hial reng. Ziangah Moses san ah, Joshua san ah, thuṭhentu pawl san ah, miphun dang, hnam dang, Pathian be lo pawl thawn nan pawlkom lo ding, nan nei aw lo ding, nan fale tla kha nupi dingah, pasal dingah nan pe lo ding ti pawl kha Pathian ih zirhmi a nasa tuk tikah an hial si. Tu Jesuh san. Cutikah Jesuh in nunau nu kha a biak tikah a mang. Tuihni ah Billy Graham ih sermon mi kha leilung tlun hi mi lungleng a tampi. Leilung tlunpi ah mi lungleng tampi. Khuate ber ah kan thlen le kan i khuapi um pawl hi khuate ber ah kan thlen le, ayo, a dai tuk, a ṭhim tuk, um har tuk, lungleng tuk kan ti. An mawtaw ding le um lo. Siang le man lo an feh ṭheh ding ahcun aa lo an tak ti le. Asinain tu an hmuhsuak ziang si le cu khuapi sung khal kha lunglennak thawn a khatmi hmun a si. Minung pawl hi khuapi sung an tuah nawn lo, tu tla zong kan nunnak daih khi that hlei tuah si, khan li, khan li, khan li um, that hlei tuah si. Minung ziangzat kan mi zo pawl um ti hman kan thei lo. Kan khan kiak rori tla kan tuah lo. Mah um hi um, mah tal hi tal, mah buai hi buai, mah lunglen hi lunglen kha si. Khuapi sung khi an nuam zet hmang phunphun ah an hlo ih an nunnak ding a si. Ih tuni ah himi nunau nu khal cu leitlun sualnak ah a tlan bantuk cu pasal paruk tiang a nei. Pasal ngaingai khal si lo, leading together ti vek pawl malte sung um tla ṭhen awla, malte sung um tla ṭhen awla, a tui pa hi paruk a si. Amah le amah le thei aw. Samari mi a si le Jesuh in a biak tikah a hmang ah a lungawi, biatu nei hi kan lungawi si. Tuni ah Singapore khuasung na vah tikah na sukso tikah mi lungleng tampi a um. An mithmai cu hmisiam si tla si lo, dam hmel zet tla si lo. Asinain an sung thuk ah, an thinlung thuk ah beidong, mangbang vansang lungleng ih ummi tampi ti kha kan thei. Curuangah hin Jesuh in hi nu a sut tikah, a biak tikah a lungawi si. Nang Judah miphun si, kei Samari mi si, a ti. Tuni ah hin a rami sung khalah, tuzing ih City Hall kan fehnak khalah fala pathum lai kan biak ih kan piang tam lo. Ziang ti zawng na phone number cu kan lak lai, rundamnak thu kan lo sim ah te pei lo kan ti. Inn ah kal biakinn ih ra nan rundamnak co ding lo kan ti. Nan hngilh lo ding ka lo sim duhmi cu Jesuh in a lo duh. Sualnak sungah pil khal awla, na duhdun nung khal awla, na tuah duhmi hmuahhmuah zohman a lo hmuh lo nan na tuah duhmi hmuahhmuah tuah khal awla, Bawipa in a lo duh. Minung belte cu kan ning le sual kan duh ih misual kan tuah. Pathian le minung a bang aw lo ka lo sim. Pathian cun sual a hua ih misual a duh. Kannih minung cun sual kan duh ih misual kan hua. Misual hi kan ngaih lo, mi ṭha, mi ṭha lo kan duh. Rualpi mi ṭha lo lo kan duh. Misual pawl, mi ṭha lo pawl, fahnak pawl, ṭongtar pawl, mi relsia thei pawl, a phunphun sualnak khimi pawl kan duh. Cunan sual kan duh. Pathian cu cuti si lo, Jesuh cu misual a duh aw. Hi nunau nu khal nunau ṭha lo si nain a duh aw. Cucu tuni ah hin thukhatnak kan si. Kannih Jesuh dungthluntu kan si ruangah Jesuh vekin misual duhdawttu kan si ti kha Pathian in in duhsak a si. Misual na duhdawt a si le, hell ram feh ding pawl na duhdawt a si le, nangmah in, keimah in kan biak hmaisa, kan sim hmaisa ding. Ih hmakhatte ah hlanlai deuh pianthar pek ahcun, Mizoram khalah, Kawlram khalah, Chandam in i tuah em, timi ton ve ten, Chandam in i ti awk tuah em, i piangthar tuah em, ti mai kha an hmang ih tampi cu Pathian kha thluasuah pe. Asinain cumi hi a ringring in a hmaan lo. Ziangahtile mi pakhat kha kan biak duh tikah Kawl dan takah ah la pa, ta la pa kan biak hmaisa. Thudang dang na dam maw, na nupi ziang te, na ziang, na ṭuan ziang, ti kha leitlun thuhla lam kha kan pe hmaisa ih cumi ṭheh hnuah thlarau lam kan lut. Hi Jesuh ti dan zo. Hi nu a ṭul ti a thei ih hmakhatte ah nang misual na si, rundamnak na ṭul, keimah rundamnak na si a ti lo. Ziang a sut. A dilmi cu tinung tidai pe aw. Nang cu a mang. Thuhnihnak kan zoh ding. Nunau nu in nang cu Judah miphun na si, kei cu Samaria ka si, ziangah ka hnenah ti dil ti a bangbang thu a sim tikah Jesuh ziang a ti? Cang 10nak. Aw, Pathian ih laksawng hi thei awla, cule a lo biaktu kei tla hi thei awla cu tinung i dil sawn ding nan a ti. A sin a kai thlang. Ziang ruangah mi tu kha a biak tikah a lungawi, a nung Judah mi kei Samari mi ziang a biak ti kha ti tikah, aw, hi tu cu biak mi lungawi te thei tikah, no, sin khat ka dir ve. Pathian ih laksawng timi thu thei bik awla, cule a lo pe rero tu keimah kha hi thei awla cu keimah sawn hi tidai tinung i dil ding nan a ti. Kan kan si ve, kan hnenah tinung um sawn ka dil hnen tinak si. Jesuh cutin a biak. Cutikah cumi nu cu mang biakinn a sawn. Hi kan tikhur hi Jakob in, kan pu Jakob in fale pawl in a pek a si. Anih cun tidai khai ṭheu ih a kilva pawl tla ti a tulh ṭheu. Tu zong hin tidai tikhur a thuk ti kha nunau nu in a timi si. A zum thei lo. Jesuh kha a thei lo. Minung pakhat men men ti ka hun a ziah si aw, ani cu Judah mi si, kei cu Samaria mi si. Minung veve biak aw in a biak. Minung veve hmun khat a tong aw i biak aw vekin a hmu in. Asinain Jesuh in a theih lo thu kha a si. I thei awla maw? A va poi ve, i thei lo cu. I thei awla, cule Pathian ih laksawng tla thei awla cu keimah sawn kha tinung i dil ding nan si kho aw ti kha. I hnuai a ṭulmi tinung a si. Leilung tlunah pasal paruk a nei zo, tu tla thawn diriam lo. Biak a awk hoimi leitlun thilri in lungkimnak ngaingai in pe dah lo ding ti kha nan zate in a thar ka lo si. Paisa. Tuni ah na kut sungah Singapore dollar 1000 lawng na nei si bang si. Ayo, 10000 nei si na ti ding. 10000 na nei tikah, ayo, 10000 nei si na ti lai. 10000 na nei hnu ahcun, ayo, 10000 nei si na ti lai. Na duh tawk dah lo ding, na diriam dah lo ding, na nei tam deuh deuh ih na phur a rit deuh deuh ding. Kan tum. Nupi nei lo pa in, ayo, ka nupi a nau pei, a thin a bang. Pasal nei lo nu in, ai, ka pasal a nau pang tu, a thin bang. Ziang lo a nei lo pi. Thil pakhat khat kan nei ve ten ziang a ra, phur rit a ra si. Fa nei dah lo in khual ka tlawng, ayo, ka pa te na pei, a ruat dah lo in. Fa neitu lawng in a ruat ding. Tuni ah zong, mawtaw pinnak ah paisa fang hra tak cem dah. Biak ruang na thei. Ka nei lo ruang. Ka mawtaw hi mi nih, mi mawtaw nih in kaihsak pang pei maw ti ka phang dah lo. Biak ruangah ka nei lo. Inn nei lo pawl, ka inn a kang pang ding ti nan phang dah lo. Aw, tuni ah leilung tlun ih thilri kan neih kan timi kai lungawinak a si rualrual in ziang siang ah thinpannak, phurritnak a ra, cumi in thlen. Curuangah tuni ah inn le lo kan nei, mawtaw kan nei, thil kan nei mi ziang pohpoh kha thilrit a si. Ziang thawn a bang? Tipi thuanthum ih tidai in thawn a bang. Nakis hnuah mi tuah cun khua ka va feh ih thimnak Laikhong timi khua ka va feh. Laikhong timi khua hi Mawlamyine cun maw cun ihsin feh ṭul lai, nai pahnih pathum set ti khua kan feh. Kan thleng ih cozah nih kan teh ka thlen ahcun thla khat a rei zo ih minung an thi tuk. Miruak cu tampi um lai. Asinain cozah nih kha inn nei lo pawl inn an saksak mi tete kan i khat cun ah kan riak, inn a lawng mi um ih, inn ah riak uh, kan riak. Kan riahnak inn tiang ah ti fim zet a um. Hiti zong cun inn hiam um zet. Tihal nawn tla cun va tlan mai inn kuah ko sehla a va thaw awm ve ti lo. Asinain khai ti kha tipi thuanthum ti a si, a zet. In theih. In ni ko la na ti a hal deuh deuh ding. Ralpi veihnihnak ah Mirang pawl ih umnak kha Germany pawl in an long, an nor, an dawi suak. Mirang timi cu ziang si maw, ziang si maw, ruah pan lo thil tuah khi an thiam ṭheu ih, paih tuk ih thil paih tuk pi thawn tidai kha khuasung lam pan in an feh. Cuih sung ih tidai cu tipi thuanthum ti a rak si, a al dih si. Germany pawl in Mirang pawl kha an dawi tlang ṭheh ih an um nawn lo. Germany pawl an tihal tuk lawmmam ih tidai lo um lo tikah, aw, paihpi kan hmu lungawi an ti. Cuih paihpi cu siangtin maw, pum thawn maw, siangtin an pho ih a puak ih tidai cu hitin hmun kip ah duhtawk in thei. Ralkap pawl in cuih tidai an hmu cu tihal ti cu an a cung a cung an in siang lo mi. An cau. Tithlum in ding le an tong sal nawn lo tikah Mirang pawl an ra sal hi pawl in kan tidai ziang lo mi an in thlang ding ti an zum i an kir sal i an do i ol den net. Tipi thuanthum ti kan in timi hi ti a hal sinsin, ti a hal sinsin. Curuangah himi nu khal hi a ti a hal sinsin. Ti ka in a ti, pasal pakhat a nei, pahnih a nei, pathum a nei, pali a nei, panga a nei, atu paruknak a si nain diriamnak a nei. Ziang ruangah? Aw, tipi thuanthum ti cu ti hal buan thei lo ti, ti hal a nuam sinsin. Tuni ah thlarau mit meng ti awla na kiangkap ah cumi thlarau ti hal kan ti. An ti a hal tuk i hmun kip ah an hawl ciammam, an hmu lo. Na hnenah tinung a um ngaingai si le, tinung na neih a si le, nangmah na sim, na zem timi kha kan sim duh. Thuthumnak ah himi nu kha Jesuh in mitu kan Baibal siarmi 13, 14nak a si kha. Keimah i thei awla, Pathian zaangfahnak, Pathian duhdawtnak ah thei awla cu kan hnenah ti dil ding nan. Ai, na kut ah le tukhainak na nei lo, thilai na nei lo, siat tu sut tidai cu ka lo dil ding. Jesuh cu ka ziang a si. Aw, hi tidai sung i nan phu se ka pe lo peng i, tikhur sung i tidai in tu cu a ti hal sal ding. Asinain kei ka lo pekmi tinung a intu cu a kumkhua in a ti a hal nawn lo ding. Pathian in sunglawi seh. Tuni ah cumi ti si Jesuh. Cutikah hi nu cu a sik rensa zet, ziang ruangah a sik rensa? A phur tuk. Cumi tidai cu a duh tuk. Ziang ruangah? Anih nunau ṭha lo si zong hmanh sun dir rori ah ti a khai cu. Midang cu zing ah an khai. Zing ah khai ve sehla, mi nih an hmuhsan ding hi, mi ṭha lo nu, mi huatsuak nu, sualnak phun zakip a tlang leng nu ti kha mi nih an phunphun an ti ding ruangah amah zohman um lo lai, sun ni sat lai fang in ti a khainak si. Curuangah ziang a ti, Bawipa, cumi tinung cu pe. Cuticun hinah hmun tidai khai rero ihsin ka luat theinak ding. Thuthumnak hi Jesuh ṭong in a si. Aw, tinung na duh ngaingai si le, tinung cu na duh ngaingai maw? Na duh ngaingai si le, na pasal va ko hmaisa aw. Nunnak tinung neitu zo si, Jesuh si. Jesuh a lo pe. Asinain a pe duhmi pawl kha a pek theinak ding a ziang a ṭul. Keimah hi misual ka si ti theih fiang i mai sualnak kha a si rori tiah Pathian hmai lungkim i keimah le keimah ta ka ruro thei lo ti kha lungkimnak nei Pathian hmaiah nangmah lo cu ne keimah te cu ka ruro thei lo timi theih kha Jesuh a duh ngai si. Curuangah misual ka si, keimah te ka ruro thei lo ti thei seh a ti na pasal va ko ngai si. Judah mi nen nan a ruat ruangah ziang tin a suak? Pasal ka nei lo. Pasal ka nei lo. Jesuh hmaiah le ziang hmuahhmuah a lang ṭheh, Hebru bung 4 cang 13 a zoh uhla. Pathian hmaiah cun zianghman thup a theih lo. A zate a lang. An rel ṭheu, mian hman ka hi. Hi puan phoh thei, hmu thei, cu dan mian hman. Ka ta cu si lo. Bang lo, ka hmai nan duh nan ding thei ko pei lo. Sinan khami a um an. Cule camera tla khi, cameraman pakhat putar, Mizoram ah kan cameraman ṭuan lai, cumi pa nih si. Khi nunau khal mipa khal zuk duh le hnipuan hruk si in sunglam hruk lo vek rori zuk thei. A wat phoh kan ti ve cu hnipuan phoh theinak camera. Tu cu tam tuk zo kan ti ve cu dak hman kan timi pawl, ultrasound kan timi pawl, ya, nunau sung nan pum sung naute man kan hmu thei. Khai naute kha nunau mipa ti man kan thei thei. a it thla ih na pon dingmi tla lo hmu cia zo. Na ruat hrih lo. Tuih hnu thla khat ah, tuih hnu thla hnih ah na thih zik ih na ruat dingmi tla na thinlung a lo siarsak. Minung hmai lawng kan thup thei men ah, Pathian hmaiah ziang pakhat hman thup thei duh lo. Hi nu cun a rak thei lo. Jesuh Messiah si ti a rak thei lo ruang. Kei pasal ka nei lo. Jesuh nih a ti, Jesuh. Hmelpi ka ningzak lo nan nei ko ka ti lo. Jesuh cu mi ṭha, mi fel, mi thianghlim ti cu mi thinnuam lo ding tak a si nain thei dingin a si. Thei lo ding vekin sim sehla cu, a sual lo ti ta ruat men ding, thei cu thei dingin a si, tiah a ti. Aw, a si nai, minu, pasal ka nei lo na timi cu a hmaan si. Panga na nei zo ih, cule cu pawl kha na pasal ngaingai si, tu na um timi kha pasal ngaingai si lo, a ti cun, keimah ih zumnak ah mithi aa ti tiatia lawng si. A men dan kha a thul zong thul, tam zong thul, sianginn kong ih ti thei lo. Phar zet ding, Jesuh hmai ih cu le, pakhat pa kha kanmah Kawlram ih si America feh ih, America sayapa pakhat nih khan thusim ding a hmailam ah toter ih minung tam nawn a ti. Cule kan sayapa hi Kawlram ah nan thei, a ke tla ṭha lomi si, curuang cun mawtaw lei sak ṭul, curuang cun mawtaw leinak dingah a hlu kan khon ding tu hi, curuangah kan tukhannak sungah tampi tlak uh Kawlram cu mawtaw man tum tuk so khaw ti kan ci nia a ti. Cumi pa in kan ti a khan sang kan Kawlram thei. Ka um thiam lo a ti, keimah hrang a hlu put ti ka hang tuk. Mithmai pan ding ti le si deuh lo a ti. Thinheng deuh ding ti le si fawn lo a ti. Put ding ti le laklawh a ti. Mi zoh ding ti le ka ngam fawn lo a ti. A laklawh thei a ti. A siang tu man a ka thei lo. A si ngai ding ka si. Hi nu khal hi Jesuh kha mi men men biakinn ah biak. Mi men men biakinn ah bia rero, bia rero ih atu ah hi a ti thlang. A sinak cekci a sim khan cun a ngaihnak. Ai aw, nang cu profet na si rual ti kha. Profet timi hi hlanlai ahcun hmutu tin an ko cu, mi tawn. Nang mi sinak hmutu ti, siangpahrang bawipa tla kha a fate an nate siat sisi, a nupi kha siangpahrang bawipa kha va feh awla, keimah sariang i thingtu pa, profet pa nih va feh aw, cule tui kan naute hi a dam pei maw dam lo ding ti kha, va sut ning aw, amah belte siangpahrang bawinu dinhmun in feh hlah awla, nupi nu men men te va feh aw. Cuih profet pa cu a mit a mal zo, khua hmu thei nawn lo. Inn sungah to ih siangpahrang bawinu cu midang vekin a thuam aw ih, nupi nu men men a ra ih, a ke awn a theih ve ten, "Siangpahrang bawinu, rak lut aw, ziang ruangah mi men men vekin na ra? Tui i sut dingmi naute nunnak thu kha ka lo sim ding. Khuasung na luh sal ve ten a thi ding." A mak. A mak. Pathian hi kan hmaisawng ṭheu lo so ai ti. Minung cu kan hmaisawng. Sinain Pathian hi kan hmaisawng lo. A ngaingai cun minung cun in thei thluh lo. Kan sungril tiang kan thinlung ruangah a zaten a borhhlawh zia, a si lo zia, a ṭhatnak, a ṭhat lonak a zaten fiang keuhkeuh in a hmu thluh. Tu ultrasound tu ka caan caan ah rin theih lo cu ka naunu kha, nau an nei ding ti kha riat lai si zo, si lo an feh i, an feh i, Kawlram ultrasound kha ṭha lo ta si. An zoh i, fanu te nan nei ding ti. Aw, fanu kan nei ding ti, an tan nau an ruat ṭhian zo. Cule nau an nei i mipa ti a si. Na than tin tin kan sak te man tin kan sak na. I ultrasound ti vek hi Kawlram ah cun a fiang ngaingai. A caan caan cu a hmaan, a caan caan hi a hmaan. Asinain Pathian cu fiang tuk in a hmu. Curuangah hi nu tla kha Jesuh ṭha tein a sim i, "Nang cu vek na si. Ai, profet na si rual. Tu lawng ka lo. Kannih Samaria pawl cu khi Gerizim tlang par ah khi nan cu khinah biakinn ah temple ah ziangtin nan pek si kha ti kha. I tuni ah piangthar lio kan um le Jesuh hnenah na sinak vek ra. Just as I am. A kan nei kha ti. Just as I am. Timi hla kha kan kha ti. Cumi hi zo ko Israel Charlotte Elliott timi nu in phuah a si. A thuanthu ka siar tikah pasal nei lo in khatin a thi lan ta in ka thei. Amah khi pachi a thiam, cule sayi saya cangan tla a thiam. I kum 30 tiang hrawng kha nuam in duhtawk in um men. Pathian tla ziang kha siar lo. Ziang a ti le, sayi saya ti tak hi Mirang ram ah cun paisa an ngah si. Cabu an zuar ṭhat cun the best selling book ti le tla cun dollar tiah tin a tan ngah hi hau. Hnaṭuan man tu to hun na paisa tampi ngah. Pathian suai te bal an i san lai ah cun nen nen lo. 1871 i suakmi a si. Cucun, oh, sorry, 1789 i suakmi a si, March ni 18. Kum 30 ihsin dam lo. Dam lo i a dam lo lai ka cu sia ihkhun rori ah Mirang ṭong in bedridden. Cang thei lo. Tuni ah ṭha tein ngaihtuah. Minung hi ti kan hngal zet ṭheu, kan dam lai ah kan hngal zet. Himi nu vekin kum 30 ah ihkhun par i rawl bak ṭul hlah a si thei zo. Pathian zaangfahnak ruangah kan dam men men si. Pathian zaangfahnak liauliau ruangah hna kan ṭuan theimi si. Sinum ah nan zoh nan hmu ding. Hitin thal in hiti khatlam ka her uh, tin ngah ṭul. Khatlam ka her uh, tin ngah ṭul. Hiti hun sir i a thal in hiti thal sak ṭul. Minung tampi so. Nangmah hnakin an sual ve cia ruang a si. Nangmah le keimah vek tla hi tuni ah cuti cang thei kan si. Hi nu tla cuti a rak cangmi cuti tla. Switzerland ihsin evangelist a si, Doctor Cesar Malan timi pa, cumi pa in ihkhun rori a thu a si. Ihkhun thlen hnu i pianthar hnak cun ti, dam lai pianthar ta ṭha sawn so. Lungruh zet, Pathian ziang kha siar lo, rundamnak thu simmi ngai ve ringring, veikhat hman thinlung ah Jesuh Khrih rundam in Bawipa i cohlang duh dah lo, lungruh tla kan um pang ding ka phang. Ihkhun par i cang thei nawn lo i kan um hnu i pianthar cu a tlai so. Vanram cu kan thleng ding nain leitlun ah ti mi vekin dingin Pathian kan thangṭhat thei lo. Kut thlir in Pathian kan thangṭhat thei lo ding. Biakinn ah nangmah ke in na feh thei lo. Cumi dinhmun thlen ai cun atu na dam lai ah na pianthar rih lo le Jesuh Khrih kha rundamtu le Bawipa na thinlung a cohlang. A tlai ding. Cucu anih cu ihkhun par ah khan a ra i, cumi, sayapa kha khan rori a ihkhun par ihkhun ah khan a ra i, Pathian thu a sim. Cun a piang. Amah te a feh thei lo, khati khan ihkhun par si ko, 80 le kum 4 tiang a damsak pei. A pianthar hnu ah kum 50 leng lo, kum 50 lai ihkhun a it lai. Sinain hla cu fing 150 lai phuah, cumi sungah himi a hminthang zet ti. Tu Billy Graham i crusade tla cun zoh uhla, a thusim tikah a ṭheh ve ding khua i a minung a thawng lai khan, "Just as I am," ti kha an sak ringring. Minung cu a thawng, a thawng in hi hmailam ah an ra i an nun an hlan. Himi nu i hlaphuah a si. Amah cu a thihnak rei zo, 1871 ah a thi zo nain tuni tiang a hla. Ka sim duh sawnmi cu, tinu na duh ngaingai maw? Jesuh nih tinu kha na duh ngaingai si ahcun na pasal va ko aw. Cucu, thuthumnak hi Jesuh a ṭong a si. Thulinak ah cang buluan ka sin tuan kan zoh. Jesuh in cuih Messiah na ti reromi cu Israel pawl i an hngakhlap zetmi cu keimah a si, nangmah a lo bia rero cu keimah a si. Tinung cu keimah sawn ka si, ti khan Jesuh khan a phuang aw. John bung 7, 37, 38 kan zoh khan ziang kan hmu ding. Aw, khuai ni netabik ah Jesuh cu ring zetin a au i, "Aw, tihaltu pawl, ka hnenah a ra uh. Nunnak tinung calak in in uh, i zumtu cu Baibal i a sim cia bangin a sung ihsin nunnak tiva a luang ding, tiva a ti so. Mihawng a ti lo. Mihawng ti cu ruah sur tikah si lo maw? Hu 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 tin a luang i cule a dong a cem. Tiah a ti. I zumtu cu a sung ihsin nunnak tiva, rivers of living water, nunnak tiva a luang a si. Baibal kan zoh tikah Thupuan tluan 2 kan en khat. Baibal siar dah lo pakhat kan capo ṭheu. Tu ka siar ding Baibal ca cu Thupuan tluan 3nak si ti an zoh i an sim. Siapa ka hmu lo tluan 3nak. Tluan 2 lawng. Tluan 2 hei sar i a netnak. Thupuan a net zik thlang, Pathian in amai sinak a phuansuahnak, thu i a phuansuahnak thu a net zik thlang, cumi 17nak ah a neta bik kawhnak ziang si. Thlarau le mo cun ra aw a ti. A theitu cu ra seh, tihaltu cu ra seh, a duhtu hmuahhmuah in nunnak tinung cu man loin lak in in seh. Tuni ah Pathian in neta bik tiang in ko. Baibal hlun kan Isaiah 55 zoh la, fate fate kha, aw, tihaltu pawl hong ra law, man loin tinai cu rak in law, a lak in in pek lonak kha kan hmu. Asile, tuni ah tinung na in ngah zo maw? Himi nu cu a in ngah zo. Tinung a in ngah zo i, biak ti kan hmu. Tluan 7nak. Tidai khai ding i sun ṭhing rori ngah si nain Jesuh thawn an tawi, tinung a in ngah zo ruangah a tibel, ti harsa thei tibel cu a tang ta i khuasung ah a lut i khuapi pawl kan ziang kum a si. Aw, tuni ah kei cu ka sinak hmuahhmuah a zate sinah lei simtu pa ka tong zo. Messiah timi ka hmu zo, ra uh, zoh ve uh law, ti kha khuapi maw a si. Tuni ah mi piangthar pawl, ai, kei cu Baibal tlawng ka kai lo, ka sim ka thiam lo ti kha. Khristian timi hi Pathian hnen i kan nunnak kan hlan awk a si, laivok vek kan si. Laivok ti nak a maw? Vek ka cu nan cim lo, kan nak ah cu laivok fatete a el kan ti. An niam a pum lei dai si. Tu a su chin ram nan fel nan hmu lai ding kan nan pum nia. Biakinn onnak kan feh i vok khi tian te in that i, minung pasarih in kan nei i, kan cem cik tuk. Laivok te a cah ko zet. Cumi laivok hi a mangbang thlak mi cu ziang ti le cu, vokpi kha nau a pa i nau a nei. A fate hi thla khat lawng si lai. Cumi vokpi kha a fate nih maw, a dangte i tulai vekin vokpa hnen i va hman i va feh rero ṭul loin amai fa lala ti kha a pawl in fa a nei lai. Hnawi fawk lai vok fate in amai nu kha fa a neiter lai. Ka sim duhmi cu thla khat te si lai, hnawi fawk lai si nain fa a nei. Ramsa cu a bak simi vok, laivok kan ti. Musau. Tumpi ṭhang lo, rawl tampi pek ṭul lo. Tuni ah nang le kei khal tuni ah, tuni na piangthar. Himi Samaria nu tla, tuni ah piangthar, tuni ah nunnak ti a in, tuni rori ah, atu rori ah, khuasung a lut i, khuapi pawl kha Jesuh hnen ah hruai a si. Pathian hnen sunglawi seh. Amen. Oh, nang Baibal tlawng, kum cu ka kai ta, cu ṭhen, cu ka kai sin ti hlah aw. Thu tampi sim a ṭul lo, mi pakhat piantharnak ding ah kaa khat si. Kaa khat te si. Jesuh lo duh aw. Na sualnak lo ngaidam. Cumi men so ko mi pakhat piantharnak ding. Curuangah kan thiam le thiam lo parah kan ṭhum lo ding i, Pathian i thupek parah kan ding ding i, ke kan tla ding. Hi tuni ah hin, himi nu cu, aw, tinung a in ngah zo tikah a um ve thei maw? A tidai khai dingmi hman a ret ta i, hmaisa ziang tuah mi a va si a si. Curuangah tuni ah hin nang le kei kan nunnak ah nunsan dang kan nei lo. Mi piangthar pawl in nunsan dang kan nei lo. Tinung zemdarh ding ṭuanvo kan nei. Kan kiangkap ka va tihal tampi nung, cumi tihal i ummi a ṭap reromi, ai hrammi, aw, tinung an hawl. mah le mah that aw tampi an um. Cumi lai ah nang le kei in cuih Thuthang ṭha cu kan zemdarh ve lo ding maw? Pathian in cumi zemdarhtu dingah in ko a si, nunnak in zuah a si ti kha thei in, piangthar hrih lo kan um pang a si le Jesuh kha a tlai hlanah, ihkhun par ih na ih hlanah, na zeng hlanah, pakhatkhat na can hlanah lungrul nawn loin Jesuh ram ra awla cun piangthar cia pawl khan in cuih Thuthang ṭha nunnak tidung cu zemdarhnak kan tel pei uh ti kha tuni ah hin sawm awk kan duhmi si. Pathian kan zate seh. Amen. Bawipa kan lungawi, tuni kan simmi thu Bawipa kan zate nunnak ah ṭul na ti dan in Bawipa in theihter zo ih piangthar hrih lo kan um si khalle tuni rori ah Jesuh Khrih rundamtu le Bawipa kan pom theinak ding le, aw, kan Pathian piangthar cia pawl khan kan piang kan kap ih hloral tampi na nangmah Thuthang ṭha cu a simtu, a zemtu, a zemdarhtu kan si theinak ding le Thlarau Thianghlim in lam in hruai hram aw. Lungawi thu lo sim Jesuh Khrih min thang kan cam. Pathian. Amen.